Шупашкарти Заовражный садсен пӗрлешӗвӗ улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсенчен пушаннӑ ӗнтӗ. Кунта халӗ кадастр инженерӗсем ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӗсем ҫӗр лаптӑкӗсен чиккисене палӑртаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗ федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн ҫак ӗҫе йӗркелеме пуҫланӑ. Ку мӗн тума кирлине ман ӗҫтешсем каласа параҫҫӗ. Алӑк ҫинче ҫӑра ҫакӑнса тӑрать пулсан та ку пахча харпӑрлӑхра пулнине пӗлтермест. Кадастр инженерӗсем халӗ шӑпах ҫӗр лаптӑкӗн чиккисене палӑртаҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн ҫынсем ҫӗр докуменчӗсене илме пултарӗҫ. Куншӑн пӗр пус та тӳлемелле пулмӗ. Унччен ҫӗр лаптӑкӗн чиккисене палӑртас тесен ҫӗр хуҫин кадастр инженерӗсем патне хӑйӗн тухмалла пулнӑ. Вӗсен ӗҫӗшӗн те хӑйӗн кӗсйинчен кӑлармалла пулнӑ. Ҫӗр чиккисене палӑртсан вара тинех вӑл хӑйне хуҫа теме пултарать. Ҫӗре сутма, туянма та пулать. Кадастр тӗрӗслевӗ вӑхӑтӗнче ҫӗр калӑпӑшӗ улшӑнсан хутсенче те ҫакна шута илме пулать. Хула вара пӗрлехи кадастр ӗҫӗсене ирттерсе ӑҫта тата кам ҫӗрӗ пулнине палӑртать. Ҫакӑ калӑпӑр коммуникацисене палӑртнӑ чухне кирлӗ. Вӗсене ҫын ҫӗрӗ ҫине кӗрсе каймасӑр туртӗҫ. Малашне кӳршӗсем хушшинче ҫӗр чикки пирки те иккӗленӳ ҫуралмӗ. Иккӗленсенех кадастр инженерӗсем уҫӑмлатӗҫ. Картана куҫарни те ниме те пӗлтермӗ. Информацие вӗсем спутник урлӑ илӗҫ.